Bienvenidos a nuestra clase. El día de hoy aprenderemos un nuevo sonido, por lo que les pido que ustedes presten mucha atención a lo que vamos a trabajar el día de hoy. Hoy aprenderemos a escribir sílabas inversas que se forman con la letra N. Pero primero recordamos los sonidos simples de la letra N. Na, ne, ni, no, nu. Para escribir los sonidos inversos, colocamos la vocal adelante de la letra N y tenemos de la na, an, de la ne, en, de la ni, in, de la no, on y de la nu, un, en letra de carta e imprenta. Pasamos a observar el gráfico que representa a antena. La palabra antena en letra de imprenta se escribe de la siguiente manera. Leemos antena y en letra de carta se escribe así. Leemos antena. Ahora formaremos los sonidos inversos escribiendo adelante de la N las vocales y tenemos, si junto la vocal A con la letra N, formo el sonido AN de antena. Si junto la vocal E con la letra N, formo el sonido EN de ensalada. Si junto la vocal I con la letra N, formo el sonido IN de Inca. Si junto la vocal O con la letra N, formo el sonido ON de once. Si junto la vocal U con la letra N, formo el sonido UN de untar. Leemos los sonidos AN, EN, IN, ON, UN, escritos en letra de imprenta. Y en letra de carta, los sonidos inversos se escriben así. La A con la N, AN, de antena. La E con la N, EN, de ensalada. La I con la N, IN, de Inca. La O con la N, ON, de once. La U con la N, UN, de untar. Leemos los sonidos AN de antena, EN de ensalada, IN de Inca, ON de once, UN de untar. Como ya conocemos los sonidos inversos de la letra N,
Ahora formaremos nuevas palabras. Si junto el sonido en con el sonido va y el sonido se, formo la palabra envase. Si junto el sonido in con el sonido ven y el sonido to, formo la palabra invento. Si junto el sonido ven con el sonido ta y el sonido na, formo la palabra ventana. Ahora escribiremos frases y oraciones cortas en letra de imprenta. Ana canta una canción. Enrique usa la onda. Ángel hace ensalada con pan. En letra de carta, Ana canta una canción. Enrique usa la onda. Ángel hace ensalada con pan. Muy bien. Nuestra clase terminó, pero nos vamos a volver a encontrar para aprender un nuevo sonido. No se olviden que tienen que practicar en su casa y, sobre todo, leer el libro y realizar la tarea que se les asigna. Nos vemos la siguiente clase.